I mua i te Kōti Teitei o Rotorua i te rā nei te hunga e whakapaetia nei mō te kōhuru i a Kane Lewis, 17 ngā tau, i Murupara i te tau 2009. Nā, i te kōti a Hinarangi Goodman. Te rā tuatoru mō te kōhuru o Kane Lewis, 17, i tū a David Rewi, Joshua Whitu, Jeremy Rūtene, Neville Duff me Hēmi Winitanga o te kēnge Mangarū ki mua i te aroaro o te kōti. Ki mua anō i te kaiwhakawā Priestley me te 12 i te ata nei. I tīmata atu ngā patapatai mai ngā rōia o te tokorima e whakapaehia ake nei mō te kōhuru o Kane Lewis, arā, ki tētahi witinihi, me ngā patapatai anō hoki mō ngā whakanekeneke o te pō i mua atu o te matenga o Kane Lewis, ā, i mua atu anō hoki o te tukinga o ngā kēnge e rua, o te rōpū Mangarū me tērā hoki o te Tribesmen. Hai tā te witinihi i te inu waipiro momi tarutaru a ia me ōna hoa e toru i te kāinga o Lewis i Kaingaroa. I muri mai ka taraiwa atu rātou ki Murupara ki te hoko waipiro ki te pātī hoki. I reira i ngā haora o te ata pō ka kitea a Lewis e takoto ana, arā e whakahemohemo ana ki konei, mea hamahamahia, Arā, kāre hoki i roa i muri mai ka mate. Hīkoi, hīkoi! He mate anō i kaha whakahēhia e te hāpori o Murupara i tērā atu tau. E toru wiki i te roanga atu o te wā e whakawāhia ana tēnei take ki te Kōti o Rotorua. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.